Bu mai ku bu pai pô-u na skóla, trabadja dia i noiti pa es sustenta-bu na skóla i kuandu bo bu sabe alguma koiza i bu fika ku el sen bu djuda bu mai i sen bu djuda bu pai i sen bu difende sonhu di bu pai i di bu mai. Ami N ta fika N ta pensa kabuverdianus pamodi nu sa ta vive nun mundu ki tudu sta klaru i kabuverdianu ta transforma klaru pa skuru, verdadi pela mintira i difisil pa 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 sinplis. Nu ten medu fla ma difisil me ma ten presu, nu ten medu fla ma verdadi ten kustu i nu ten medu fla ma ken ki sufri ma ten si valor. Agora, Óras ki N analiza tudu kel-la, N ta pergunta kabuverdianu, si bu mai ku bu pai trabadja dia i noiti pa e pô-u na skóla, pa e sustenta-bu la na skóla, bu ba studa, bu inxinadu i bu prende i bu txiga na kel lugar Ki bu mai ku bu pai sunha pa bu txiga la. I bu txiga la, bu faze pior di ki pesoas ki ka bai pa skola. Abo bu sabe ma nu ten difikuldadi, bu sabe ma nu prisiza di bo, mas pa kuzê? Bu mai ku bu pai trabadja dia i noiti. Bu mai ku bu pai tinha un sonhu pa pô na skóla. Mas óras ki nu faze un análise, pô na skóla pa kê? Óras ki bu ba studa, ki bu txiga na un nível altu, i ki bu fla ma bu kre ba ba kursu, óras ki bu kursa i bu kursu, bu studu, bu ténpu ki bu tive na skóla é pa kê? É sô pa bu ba pa bar pa bu ba bebe un sereveja? É sô pa bu pa bu txiga na meiu di uma fésta pa bu pô gravata ku fatu pa bu fla ma bo é kursadu pa bu xinti diferénsa? Nau. Si bo ki studa bu ka faze nada, ki diferensa ki bu ten ku ken ki ka mandadu pa skola? Ki sonhu ki bu oferese bu mai? Ki sonhu ki bu oferese bu pai? Oji, Pur izénplu, ami é kel kabuverdianu ki sta na Europa, ki sta odja kuse ki é nos difikuldadi. Nos difikuldadi sta na pesoas ki ta inpidi sonhus di própi ses pai. Maiorias pais kabuverdianu ta sunha ten ses fidju ku kursu. Kursu go pa ke? Kursu pa ke? Bu pui bu fidju na skola, bu sakrafisa pa bu pui bu fidju na skola, bu sakrafisa pa bu djuda bu fidju na skola, kuse ki bu fidju prende, kuse ki bu fidju sa traze pa mundu? É o kontrariu. Ô bu pul ô bu ka pul, ô bu nxinal ô bu ka nxinal, kes mininus di oji ka sta bai pa kel parti la, ka sta bai kel parti la. Pamodi maiorias kriansas ki pais ku mais ta trabadja dia i di noiti pa pô-s na skola, es ta ba skola, es ta atxa skola komu si fosi xansi di es vive. Es ka sta preokupadu ku sufrimentu, ku sakrifisiu i ku sonhus di ses pai ô di ses mai. Maioria es kriansa é kel-la. Ami N ta odja pa kel-la, sonhu di nha pai ku nha mai éra grandi, má es ka tinha kondisons pa es pô-m na skóla. Nton mi N tinha ki fazeba algus pa ki djudaba es. Será ki si nha mai ku nha pai tinha kondisons pa poba nhas irmons, nhas irmã na skóla, será ki oji kuzas éra midjór? Éra kontráriu! Éra kontráriu! Muitu pela kontráriu, agóra maiorias pesoas ki bai pa skóla, es ba studa kriminalidadi, dizafia rialidadi, dizafia verdadi. Dizafia justisa, dizafia, dizafia própi pai ku mai. Nton, isu sta ben klaru oji, pamodi nu sta vive na kel mundu ki ken ki faze más kriminalidadi é más ilujiadu. Nu sta na kel mundu ki ken ki kre txiga la di riba e ten ki ser maior kriminozu du mundu. Pa bo bu txiga la di riba oji, si bu ser sériu bu ka ta txiga. Si bu ka ta kumiti kriminalidadi bu ka ta txiga la. Nton, oji nos é governadu, nos é justifikadu, nos é konsideradu pa pesoas ki sta na kriminalidadi. Si bu ka ta faze kriminalidadi, abo é ka nada. Si bu ka ta faze parti di kriminozu, abo ka nada. Nen bu ka ta konxedu, bu ka ta txiga ninhun lugar. Agora, é ku kel motivu la ki N sta txoma-u atenson pa N fla-u, óras ki bu ta odja uma pesoa txiga la di riba, a prokura sabe mo ki e txiga, pamodi ki e txiga, kuse ki leba-l la. A Oji mi é kel pesoa ki ta oia kel-la. Pa bo bu oia kel-la, é prisizu bu kanba déntu kel túnel ki mi N kanba ô déntu kel posu ki mi N entra pa bu konsigi oia kel-la. Maiorias kriminozus du mundu é ki ta diriji mundu oji. Kes pesoas ki Nos nu ta ilujia primeru es ten ki ta sabi mo kes ta enganau. Oji maiorias kriminozus du mundu é kel ki bo bu ta ilujia. N sa fala, N kre didika kel mensaji li, pur izenpli, pa nos prezidentis da Repúblika. Prezidentis da Repúblika, ker dizer, Presidenti da Repúblika di Kabu Verdi, Presidenti da Repúblika di Purtugal y Duki na Luxanburgu. Ken ki kes pesoas la? É pesoas di altu nível. É pesoas di altu nível. Kes pesoas la é pesoas é un dos pesoas más kriminozus di mundu. Es pode txiga la, es pode sta la. Si bu ka ser maior kriminozu di mundu, bu ka ta txiga la. Bu ka ta txiga la. Nton, pa bo bu persebe kuse ki sta en koza, é prisizu ba tras, bu odja kuse ki bu pasa, Kuse ki faze-u pasa i pa bu persebe ma ken ki sta la frenti ma el é kel pesoa más kriminozu di mundu pa e txiga la. Si bu rijeita kriminalidadi, bu ka ta ba nunka. Si bu rijeita mintira, bu ta ser atakadu sima mi N sta atakau, sima mi N sta ta atakadu. Agora, é fásil bu persebe kel-la. Pamodi ki un Presidenti da Repúblika é respeitadu, é valorizadu, si palavra ta obidu? Kabuverdianus, un dos maiores kriminozus do mundu, ses sonhu é txiga la. Ses sonhu é txiga la. I maiorias Presidenti da Repúblika es bai la pamodi es luta pa es ser kel pesoa la, un dos maiores kriminozus do mundu. Ami N sta fala ku nhos ki é poukas pesoas ta fala kela, olias maiorias dizaparese, matadu, prendedu. Mas ami N ta txoma nhos atenson senpri N ta fla nhos. Oji, ami kel António Tavares Gomes ki ta txoma atenson o mundu kriolus ma oji nu ten un ditador, un asasinu, un kriminozu ki sta kre governa-nu, ah, ki mi N sta fala di nos Presidenti da Repúblikas, Presidenti da Repúblika di Kabu Verdi, Presidenti da Repúblika Português. Kes dos pesoas la é pesoas ki é kriminozus prifisional. Pamodi ki N ta fla nhos kel-la? Pamodi si nu ripara oji, Hã? Marcelo Rebelo de Sousa, presidente di Portugal, Ami oji N ta fla di viva voz, ami na N ten koraji skrebe-l pa N fla-l pa e para di ngana povus, pamodi el é o maior ditador do mundu. Marcelo Rebelo de Sousa é o maior ditador do mundu. É un kriminozu, un asasinu, un rasista, ah? Mas txeu pesoas ta ilojia-l. Pamodi ki nhos ta ilojia Marcelo Rebelo de Sousa? Marcelo Rebelo de Sousa é pesoa ki ta manda mata i e ta kondena ken ki mata. Marcelo Ribeiro de Sousa é pessoas ki ta manda, é pessoa ki ta manda faze e ele é kontra ken ki faze. Marcelo Ribeiro de Sousa ta bai pa Áfrika ta patrosina kriminalidadi, ta patrosina ditaduris i el ta fla ma el é kóntra. Nton, ami N sta txoma nhos atenson pamodi nu sta na kel nível, nu sta na kel nível másimu ki tudu pesoas pode analiza kuse ki sta en koza. Marcelo Rebelo de Sousa, ah, ami N sta fla nhos, Marcelo Rebelo de Sousa, presidenti da Repúblika Português, é un dos presidenti más prigozu do mundu atualmenti. Más prigozu do mundu atualmenti. Marcelo Rebelo de Sousa konstrui uma ditadura na Portugal. Marcelo Rebelo de Sousa destrui demokrasia. Marcelo Rebelo de Sousa destrui a justisa. Marcelo Rebelo de Sousa pui un ditadura na Áfrika, a el mesmu ki ta ba fala ma el é kontra ditadura. Marcelo Rebelo de Sousa konstrui konstrui maneras di mata pretu, el mesmu ki ta ba fla ma el é kontra pretu, kontra matansas di pretu la Áfrika. Marcelo Rebelo de Sousa é uma pessoa frio. É uma pessoa frio. É uma pessoa que estuda. É uma pessoa frio. É sabe mo que ta odjau, mo que ta odjau, modi ki bo tanbe bu ta odjal. Marcelo Ribeiro Sousa é um professor. É um professor. Do quê? Da ditadura. Marcelo Ribeiro Sousa é um patrocinador da criminalidade. Marcelo Ribeiro Sousa ta bai pa África Ma e ta abrafa, e ta abrasa ditaduris. Marcelo Rebelo de Sousa ka ta bai ninhun país do mundu, país ki é kontra ditadura. Marcelo Rebelo de Sousa ta abrasa, Marcelo Rebelo de Sousa ta abrasa kes presidenti i kes primeru ministru ki é ditaduris. Nhos ripara Abo ki é kabuverdianu, bu pode faze un análise, bu odja kuse ki sta en koza. Marcelo Rebelo de Sousa tene Áfrika en perigu. Marcelo Rebelo de Sousa pui Purtugal en konvuzon. Marcelo Rebelo de Sousa pui mundu en prubléma. Pamodi? Kabuverdianu, pamodi? Marcelo Rebelo de Sousa é un patrosinador. É un patrosinador da ditadura ki sta ben ten na Portugal. Marcelo Rebelo de Sousa dja kria kel planta, kel planta ki tudu algen tene medu oji. Grasa pamodi ami N ta fala i várias pesoas dja odja, ma pamodi mi N ta odja ma kapaz ma otu pesoas tanbe é kapaz di odja. Marcelo Rebelo de Sousa é un presidenti más prigozu du mundu, mas abo ka ta konsigi odja-l pamodi el studa. Es studa pa e faze-bu ka odja-l. Es studa pa e pa bo ainda bo apoia-l. Faltau pa bo bu intende. Kel presidenti la tene Portugal tudu en tudu baralhadu. Ha? Kel presidenti la tene Portugal en problema. Marcelo Rebelo Sousa fala na ditaduras ki izistia a 50 anu atras. Nau! Kabuverdianu é kontráriu. Es omi sta traze ditadura di novu kontra nos afrikanu ki pobu ka ta konsigi kondenal. Abo bu ka ta konsigi odjal pamodi el é un pursor, el sabe kuse ki el ta faze, el sabe kuse ki el ta organiza. Marcelo Rebelo Sousa é pesoa ki entra dentu di demokrasia, el distrui demokrasia, el ba puder. Marcelo Rebelo Sousa é un prezidenti ki tudu afrikanu debe studa-l. Kual amizadi ki el ten ku Afrika, modi ki el ta odja Afrika. I modi ki el ta valoriza Áfrika? Marcelo Rebelo de Sousa el ta ba Áfrika mas el pi ba patrosina ditaduris. Maiorias di ditaduris na Áfrika ten apoiu di Marcelo Rebelo de Sousa. Marcelo Rebelo de Sousa ka ta bai ninhun país, el ka ta patrosina ninhun país ki ta luta kontra kriminalidadi, ki ta luta kontra rasismu. Marcelo Rebelo de Sousa ta patrosina kes presidenti ditadoris. Marcelo Rebelo de Sousa é amigu di paízis ki ten ditadura na sistema, na justisa, na igualdadi, na, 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 na rasismu. Marcelo Rebelo de Sousa é ta planta bandera na kes país la. É ka ten undi, Marcelo Rebelo de Sousa ka ten otu país más ke ta brasa pamodi maiorias otu país, maioria di kes país ki sta luta kontra dizigualdadi, di rasismu, ah, da injustisa, Marcelo Rebelo de Sousa ka ta bai. E ka ta bai pa undi Áfrika sa ta studa-l tanbe. Áfrika sa ta studa-l. Kual é negósiu ki kre faze, kuse ki kre splika sobri si mensaji ki e ta manda, sabendu ki el sa ta entra nun kaminhu ki tudu nomu sa ta obi-l. Kome ki é pusível un mandatu di Marcelo Rebelo de Sousa distrui Purtugal? Mandatu di, di, di Marcelo Rebelo de Sousa distrui justisa? Mandatu di, di, di Marcelo Rebelo de Sousa aumenta kriminalidadi. Quer dizer, é só mi ki sa ta odjal? É só mi, é só mi ki sa odjal ou só mi ki sa falal? Como é que é possível nu sta na kel mundu ki nunka existia a justiça dentro de casa de primeiro-ministro? Só ku Marcelo Rebelo de Sousa. É uma mensagem profundo, quer dizer, nunka existiba kela. Quando um, quando um país tem um presidente, a justiça tem que ter respeito. A justiça entra dentro de casa do primeiro-ministro. Quem que manda? Pa amor que bai. Você que sem cosa, você que sabe qual é essa decisão. Quer dizer, quem que te dirige a justiça e quem que te põe justiça funciona é presidente da República. Agora, nesse momento, Portugal está pior que a África. Pamodi Marcelo Rebelo de Sousa. Marcelo Rebelo de Sousa. Marcelo Rebelo de Sousa sa ta patrocina todos os ditadores na África pa labanta. Marcelo Rebelo de Sousa hoje se bu analisa kuse ke sa faze ku Portugal, nenhum presidentes dipôs da democracia ka fazeba kela. Marcelo Rebelo de Sousa mexe ku mundo, Marcelo Rebelo de Sousa mexe ku ditadura, Marcelo Rebelo de Sousa mexe ku injustisa, Marcelo Rebelo de Sousa mexe ku desigualdade. Ele é patrocinador. Nu tem um presidente da República que se tudo português revolta, ou está preso ou está matado. Marcelo Rebelo de Sousa, ou está ba prisão, ou está matado. Pamodi es ta traze ditadores. Al vezes nu ta fla si, nu ta kondena André Ventura. Kabuverdianu, nho ba studa kuse ki sta en koza. Nho ba studa pamodi ki no sta volta pa kel mundu ki no ta torna podu na prun, no ta no ta torna podu na trunku pa nu kastigadu, pa nu matadu. Kuse ki Presidente da República difende. Qual é se trabadju? Pamodi ki txiga la? Ba studa. Pamodi ki Marcelo Rebelo de Sousa txiga la? Pamodi ki Marcelo Rebelo de Sousa é um Presidente da República Portuguesa? Pamodi ki acontece kela? Agora bo bu ba analiza. Bo pode analiza kela. Pamodi? Ken ki kel omi la? Hoje nu sta num mundo ki nu sta ta enfrenta maior kriminalidadi do mundo. É patrosinadu pa kenha? É patrosinadu pa Presidenti da Repúblika, pa Prokuradora Jeral da Repúblika e kontra Primeru Ministru. Nton, ken ki ta poi Prokuradora Jeral da Repúblika na puder é Presidenti da Repúblika. Ken ki ta da prioridadi a ditadura na Purtugal é Presidenti da Repúblika. Pamodi é patrosina Presidenti da Repúblika é un dos pior presidente do mundo, é um ditador, é um criminoso, é um racista, é uma pessoa que ta comeu, ta ri. Marcelo Rebelo Sousa ta manda matou, ainda bo mesmo ta fazer festa. Pamodi es tudo aquela é um professor, é um professor de criminalidade. Nunca existiba criminalidade na Portugal sima gosta. Nunca existiba. Nunca existiba um problema na justiça como agora. Marcelo Rebelo Sousa Mexe ku tudu, ainda e ta ba Afrika ta faze festa. Pamodi tudu nos ki é kabuverdianu, nho sai visita di presi visita di Marcelo Rebelo Sousa pa Kabu Verdi ki signifika? E ba e ba reforsa si ditadura, e ba apoia e ba apoia ditaduras na Kabu Verdi. Ah, José Maria Neves sta la, é patrosinadu pa Marcelo Rebelo Sousa. Es sta kontenti pamodi Marcelo Rebelo Sousa ta apoia-l, ta patrosinal. Agora, nos ki é afrikanu, nos ki é afrikanu banaliza kuse ki Portugal sta nel gosi. Banaliza pamodi ki justisa di Purtugal para di funsiona. Pamodi ki a dimokrasia sa ta para. Kabuverdianu, nu ten un Presidenti da Repúblika ki ainda sa ta ba studadu. Marcelo Rebelo de Sousa sa ta ba studadu pamodi ki distrui dimokrasia, pamodi ki distrui justisa, pamodi ki distrui igualdadi, pamodi ki apoia kriminalidadi. Marcelo Rebelo de Sousa é un Presidenti da Repúblika más prigosu du mundu pamodi ami N ka ben li fala atoa nau, N sa txomau atenson. Ami pa mi, pa mi N fala kela. Nhos sabe kuantu investigason ki abridu através di nha dinúnsias, a di nhas forsas, nha luta pa justisa? Nu sta na seti, seti investigason ki abridu na Purtugal. Seti! Ninhun, ninhun investigason ka fala verdadi. Ninhun di kes investigason li ka puradu verdadi. Pamodi nu ten un prizidenti ki ta fornese kriminalidadi. Qual país do mundo, qual país do mundo ki ta abri uma investigação, ki ta abri segundo investigação, terceiro investigação, quarta investigação, quinta investigação, sexta investigação, ki ka ta puradu verdade? É uma data de bandidagem ki sta na sistema da justiça portuguesa, ki mi nsa txomau atenção N ta fla-bu, Presidenti da Repúblika José José Maria Neves na Kabu Verdi y Presidenti da Repúblika Marcelo Rebelo de Sousa na na Purtugal, es sa ta aumenta kriminalidadi. Ka nu ba kondena kes pesoa ki sa roba pon nau. Nu bai pa papá y mamá ki sa ta roba-nu ki nos nu ka sa roba-nu nos direitu. Lo roba-nu nos forsa, roba-nu nos verdadi, roba-nu nos prova. É kel-la ki é pesoas perigozu. Agora, óras ki bu ba faze un análise ki bu odja kuse ki Marcelo Rebelo de Sousa sta faze na Portugal, kabuverdianu, Marcelo Rebelo de Sousa é presidente da República de Cabo Verde. Marcelo Rebelo de Sousa é presidente da República de São Tomé. Marcelo Rebelo de Sousa é presidente da República de Guiné. Marcelo Rebelo de Sousa é presidente da República de Angola. Marcelo Rebelo de Sousa é presidente da, é presidente da República de, de Brasil. Agora, faltou bu entende si puzison, pamodi e ka ta ben na mesa, e ka ta parse, e ta fika la tras, mas ken ki ta diriji nos difikuldadi o ken ki tene-nu na trunku ta maltrata-nu é Presidenti da Repúblika Purtugês. Nunka ka ta kontiseba na mundu si Marcelo Rebelo de Sousa kababa puder, nunka ka ta kontiseba na mundu un primeru-ministru ta ser maltratadu di kel maneras. Nunka ka ta kontiseba na mundu uma ditaduras, a injustisa sima sta funsiona na Purtugal. Oji nu tene Purtugal. Oji tudu nos nu pode odja. Nu tene Purtugal ta pidi ajuda na mesa sobri a justisa. A justisa. Ken ki distrui justisa na Purtugal é Presidenti da Repúblika. Pamodi e panha E panha pesoa ideal, indikadu, spesial na kriminalidadi e pui na puder ki é Lúcia Gaga. A Lúcia Gaga, a doutora Lúcia Gaga, el é ki tene André Ventura na puder. Marcelo Rebelo de Sousa, el é ki tene André Ventura na puder. Agora, é pesoas ki sabe kuse ki es kre, Es sabe kuse ki es é kapaz di faze pa es txiga la. Es ta entra nun parti skuru, abo bu ka ta odja-s, bu ta kondena otu algen. Nunka ka bu kondena pesoas ki bu ka sabe kuse ki sta en koza. Óras ki bu analiza pa bu fala kel palavra ki mi sta fala li, bu ten ki ta ten anu mas anu bu ta studa. Bu ten ki ta ten anu mas anu bu ta prokura prova. Bu ten ki ten anu mas anu bu ta prokura sabe verdadi. Ami N ten 12 anu li, oji N sabe kuse ki N ta odja, N sabe kuse ki N ta transmiti, N sabe kuse ki sta en koza. Agora, kada un di nos nu ta analiza konformi nu kre, pamodi bu ten bus direitu. Bu ten bus direitu. Ami N ta fala-u livri vontadi. N ta, N ta fala-u livri sen interupson. Pamodi? Nu sta na kel mundu ki ô bu fala ô ka fala, a ta dipende di bu sentensa manhan. Bu fala verdadi, é manhan ki ta justifika-u, bu fala verdadi, é manhan ki ta justifika-u. Ami nha sta li 12 anu N ta fla-u kel-la. Nha ten 12 anu N ta fla-u kel-la. Un dos maior krimi do mundu dja mexe ku Purtugal. Purtugal oji é konsideradu, pa nha análise ki N ta faze, oji é un país. ki sta na un dos maior tráfiku do mundu. Pamodi Portugal oji é kapaz di bende un português pa 100 milhões, 50 milhões, 200 milhões, pa es ganha, pa es leba pa ses fidju. Nau! Nau! Nton N sta pidi-bu pasiénsia, N sta pidi-bu pa bu organiza, pa bu kumesa ta persebe kel-la, pamodi oji nu sta ta infrenta kel mundu ki português sta tudu preokupadu. Kuse ki sta ben kontese manhan? Pamodi ki purtugês sta preokupadu ku justisa? Ami N ben li na na redi sosial, N txoma-u atenson, N fla-bu ma justisa di Purtugal sa ta mete várias pesoas na kriminalidadi. O Ministériu Públiku di Purtugal oji, o Ministériu Públiku di Purtugal oji é un kaza di kriminalidadi. É un asosiason, é un grupu di kriminozus ki sta diriji justisa di Purtugal. Nton, Kuzê ki Purtugal krê muda oji? Kuzê ki Purtugal krê muda oji? Nu ta abri tilivizon, nu ta atxa la tudu algen sta kóntra justisa. Ken ki sta la déntu? Kabuverdianu, dja N ten várius anu N ta fla nhos, ken ki sta faze justisa na Purtugal? Ken ki sta diriji justisa? Pamodi kel-la sta kontese? É kel-la ki N fla-u várius anu N sta fla-u li. Ami é kel kabuverdianu ki ben li sta ta fla-u, sta ta txoma-u atenson. Ta fla-u, tudu kel ki N fala, ki N tra di dentu nha boka, é ka nha vontadi nau, é nha rialidadi. É ka nha vontadi, é ka pamodi N krê ben fla-u nau, é nha rialidadi. N ta fala-u, abo go ki ta di, abo ki ta disidi si u ta guarda, si u ta obi, si u ka ta obi, ok. Si u ta guarda u ta mete na lixu, ô si u ta obi ô si u ta skese. Ami N ta fla-u verdadi. Nu sta infrenta kel mundu ki propi kriminozus ta bai bu kasa ta fla-u ma es ta djuda-bu. Kes kriminozus ki ta bai bu kasa ta fla-u ma es é kóntra kriminalidadi. Kes kriminozus ki sta ta bai bu kasa ta fla-u ma es é kóntra ken ki faze-u kel sufrimentu la. Nau! Nu sta ta vive kel mundu ki sta ta bate-u na bu pórta tudu dia bu ka sta konsigi odja. Ami N ta txoma-u atenson. Marcelo Rebelo de Sousa, Presidente da República de Portugal, se ka ba prezon, é propi português ki ta manda matal. Marcelo Rebelo de Sousa, se ka ba prezon, é propi português ki ta manda matal. Pamodi? El dja mexe ku tudu, dja faze tudu, dja destrui tudu. A democracia dja kaba, justiça dja kaba, desigualdade, igualdade dja kaba, kriminalidade dja aumenta. Dizigualdadi dja omenta, rasismu dja omenta, pamodi nu ten kel Presidenti da Repúblika la ki tudu parti du mundu e kre sta la pa distrui sosiedadi, pa distrui igualdadi, pa distrui, pa distrui kor, ha? Pa difendi o pa fazi diferensa entri kor. Agora, kada un di nos nu ta analiza, mi ta ben li N ta fla-u kel-la. Agora, ba analiza kuse ki N sta fla-u, ba odja kuse ki sta en koza. Mi N ta kaba ku skrebe Marcelo Rebelo de Sousa, N ta txoma-l atenson, N ta skrebe ka N ta poi na redi sosial. El é un prizidenti más prigozu du mundu. Marcelo Rebelo de Sousa é un prizidenti más prigozu du mundu. Pamodi? El bai Kabu Verdi pa el ba patrosina, pa el ba patrosina dizigualdadi, pa el ba patrosina Ah, pi ba patrocina a, a escravatura ki português ta fazeba 50 ano atrás. E bai bai finge me, me fica casa na, na, me ele é contra aquele casa que está aberto na, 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 que estava aberto na Tarrafal. Marcelo Rebelo Sousa é um professor. É concha história, sabe história. Só que ele ta defendeu pa bobo ku odjal, mas el ki sta tras disso tudo. A escravatura ki sta aumenta, a desigualdade ki sta aumenta, a injustiça ki sta aumenta, a criminalidade ki sta aumenta é patrocinado pa Marcelo Rebelo de Sousa. Ami N ta flau pamodi ami nha skrebe-l várias vezes. Agora tem nha família gosi kre ba obi-l. E ka ta obi ninhun di nha família. E ka ta ba obi ninhun família pamodi El sabe kuzê ki el staba obi. El sabe realmenti. El é un grandi bandidu, asasinu, kriminozu, patrosinador di kriminalidadi. Agora, kada un di nos nu ta faze nos análise. Ami, N ta ben li, N ta txoma-l, N ta fla-l, N ta dexa nha mensaji li. Marcelo Rebelo de Sousa tene Purtugal en prigu. Marcelo Rebelo de Sousa tene dimokrasia en prigu. Marcelo Rebelo de Sousa é un ditador ki sta patrosina ditadura pa torna ben di volta. Agora, kada un di nos Nu ta faze un análise. Pamodi ami N ta skrebe-l, ami dja N skrebe-l várias vezes. Dja N skrebe Marcelo Rebelo de Sousa, dja N da-l nómi di tudu kes pesoas ki sta organiza krimi. Nunka parse na tilivizon, nunka parse na rádiu, má el sabe ma N ta, ma N ta fala ku el pur iskritu. Pamodi N manda-l, N manda-l nomi di prizidenti da Repu, nomi di primeru-ministru, N manda-l nomi di nbaxador ki sta involvidu na kriminalidadi, N manda-l nomi di, di, di ministru ki sta involvidu na kriminalidadi, N manda-l nomi di invistigadoris ki sta involvidu na kriminalidadi, N manda-l nomi di juizis ki sta involvidu na kriminalidadi, N manda-l nomi di adivogadu ki sta involvidu na kriminalidadi. Ker dizer, tudu kes pesoa li é patrosinadu pa Marcelo Rebelo de Sousa. Agora, ami N skrebe, ami N ten nha prova, ami N faze. Abo go bu ta analiza, abo ki ka faze, faze un analizi amanhan kuse ki bo sta faze pa mundu. Ami N faze kela, N skrebe Marcelo Rebelo de Sousa, N ntrega-l. N ntrega-l António Costa, N ntrega-l Lúcia Gaga, N ntrega-l Augusto Santos Silva, N ntrega-l, N ntrega-l e Carlos, Carlos Cimeiro Fernandes, ki ta ser embaixador di Portugal li na Luxemburgo, ntrega-l, ntrega-l ex-ministra da Justiça Van Duna, ntrega-l, ntrega-l ministro, ministra da Justiça ki atualmente Catarina, ntrega-l ministro atualmente ki sta na Ministério da Negócio Estrangeiro agora atualmente, ami ntrega Presidente da República tudo kes pessoas que sta envolvido na criminalidade contra africano, ami ntregal. Agora, não só pa mi ntregal, ami ncomunica, ncomunica, nfla nhos, kes pessoas la é pessoa que sta contra igualdade, kes pessoa la é pessoa que sta contra justiça, kes pessoa la é pessoa que sta contra democracia. Ami nsta me, ami nta fala tudo kel ki nkre, pamodi ami nha tempo di silêncio era pa nten kel reserva li, kel anos ki ntive nta studa é pa n aguenta nhas reserva, si nta aguenta di li 10 ano ou 20 ano ta dipende di nha reserva. Ami nstuda kela, ami n organiza kela. Oxi ó ki N ta txoma-s, N ta fla-s, é purkauza di nha rizérva ki N faze, nha studu ki N faze, nhas próva ki N organiza. Nton, oji, si mi N sta txoma-u li na kel live li di viva vós, Marcelo Rebelo de Sousa é un prizidenti da Repúblika, si purtugês ka mete-l na prizon, si purtugês ka mata-l, anos dimokrasia dja kaba, a justisa dja kaba, igualdadi dja kaba, pamodi nu ten un prizidenti da Repúblika ki ta finji Ma el é ka txel, el go ke txel. Presidenti da Repúblika Marcelo Rebelo de Sousa ki tene tudu skravatura na Áfrika. Pamodi? Nhos ripara ben ki Marcelo Rebelo de Sousa é amigu di tudu kes presidentis, ministru, prokuradoris ki ta faze ditaduras na Áfrika. El é amigu di txel. El ta bai Kabu Verdi, el ta bai San Tomé, el ta bai Angola, el ta bai, el ta bai, el ta bai Brasil. Epi ba apoia ditaduras. Ma nada, si bu kre ser amigu di Marcelo Rebelo de Sousa, bu ten ki ser ditador. Si bu ka ser ditador, é pamodi el ta kaba ku bo, pamodi el ka kre pa bu ser kel pesoa la. El kre traze kel mundu, Marcelo Rebelo de Sousa kre traze kel mundu ki nos pai ku nos mai, nos avô, pasaba. Metedu na tronku, prendedu, ben sedu, ntudjadu vivu, ah, é kel mundu la ki Marcelo Rebelo de Sousa ta traze. Nton, N ate já. É só isso.